Ma di cchiù, sugnu un giudeu si non mi innamoru. Di sicuru. Ma non siete voi dopo. Intanto nudda cosa a lu munnu è cchiù cara di vui. Non c'è nenti ca iu amu quantu amu a vui. Non vi pari stranu? Sì, tantu stranu. Puru iu putissi diri ca nenti a lu munnu amu cchiù di vui. Ma puru ca iu non dicu munzignaria, ma criditimi, non cunfissu, non neiu nenti. Pi la me spada, Beatrici, tu m'ami! E dicimmillu, Beatrici, a cori chinu! A mia sì! Vi amu assai e cu tuttu lu me cori vi amu! Tantu ca non mi resta cchiù mancu un pizzuddu pi continuari a dirivillu! Frati, aspettate un momento. Beatrici, tra chisse mascherate, quali? Sugnu iu! Chi vuliti di mia? Dumannarivi si m'amati. Non cchiù assai di quannu cumanni la ragiuni. Allura vostru ziu Ntoni, lu principi e Claudiu furunu ngannati, picchì mi giuranu ca m'amavati. E vui m'amati? Non cchiù assai di quantu cumanna la ragiuni. Mizzica, dunque, puru me cucina Margherita Ursula foru ngannati, picchì giuravanu ca m'amavati. A mia iddi mi giuranu ca stavati cascannu, si pò diri, menza malata pi mia. E a mia d'autri fimmineddi mi giuravanu ca stavati cascannu, si pò diri, quasi mortu pi mia. E foru sulu giuramenti, ma ora tu, ora, ora dimmi, tu m'ami? Assolutamente no! Contraccanciu sulu l'amicizia. Ah, miraculu, li nostri manu contru li nostri cori. È veru, picciuttedda, ti spusu, pi sta luci, pi Diu, pi pietà! Ah, sì? Sì. Ah, io non vi dicu di no, ma lu fazzu pi sta luci, pi Diu o pi pietà. Ie lu fazzu puru picchì ca tutti anu nsintutu, anu nsistutu, ca tu, p'amuri miu, stavi p'addivintari cunsuntu. Iu li scansu di na fimmina comu a chissa. Basta, ora ti chiuru la vucca.